DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books they're everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the king. We can dance there, dance and eat an ice cream. Everybody, dancing on and on. Try to do it, sing a happy song. Music dancing in the night, we can get so high for no reason, no, don't stop. Now's the time, take it to the top. It's a sweet, a happy song. Sing all night long. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the king. We can dance there, dance and eat an ice cream. Everybody, dancing on and on. Try to do it, sing a happy song. Time to dance, it's time to sing, sing a happy song. Happy song. Yo, yo, yo. Let's go, boys, come with me and sing. Sing a happy song. Si Ramon magkaon na. Hapon. Ati Pita, happy birthday tabi. Sa imong ika 40th birthday. Lol. happy birthday tabi. Sa muya tabi na usapang pamilya host Mrs. Agapita Pacres. Yan, grabe nga kikumpleto. Happy birthday tabi. Happy birthday to our usapang familia host, Ate Pita Pacres. Wishing you a day filled with joy, laughter, and unforgettable memories. Of course, more birthdays to celebrate pa. Yan. Salamat tabi sa pamerienda. Ayun na ito. Baka kaya day mahiling ni ano yan, day mahiling ni Ate Pita sa post ko. Ito tabi sulaman kang post ko. happy birthday. Happy birthday tabi sa gabos na mga may birthday ngunyan. Kaya pala yung ko kasarabay ko sa Manila ni si Ate Pita. Nakapira kaming simba duman sa Manila. Siguro nakatulo kaming simba. Ang nagmimisa cardinal, duwang cardinal. Oh, tapos saro tabi na arsobispo. Uyog-uyogon mo 'yan. Kaya ano 'yan? Ayos tabi ang salamaton. Happy birthday tabi. Sa samuyang saro sa mga host kang usapang pamilya. We are down, we're crazy fools every Tamang-tama nagpurupundo sa oran adi. Tamang-tama mga tugang nagpurupundo tabi sa oran. Yan. Okay, kaya kita gabos magugma. Mga tugang tangon niya na pagkahapon, libre po ang merienda. Sa samuya tabing birthday celebrants ko nyanal daw sa tuyang inuumaw pinapasalamatan kan sa iyang desisyon na pagpamerienda ngo niya na pagkahapon sa DCGB family siringman mga tugang kabigabos mga maugmahon tabarasog-basog kadakol-dakol na mga pagkaon masiramonon pati garihali sa Ellis Corner ang sa inatabing pagkaon na darangon niya na pagkahapon may mga cake pati may pansit pa buda iba pang mga chicken buda may cake na buda iba pa mga tugang na mga tsokolating masiram-siram pa the best baga kasarabay mga tugangan sorpresa kan sa iyang pamilya kaya si Ate Pita grabe ang kugmahan kan siya tabi kantan kasubago sa programa niya.
Kay riban mga aki niya na mga magayonon, buda ralang kawon, buda mga maputi-puti, asin mga pertihonon, tabian mga tindog talagang baragayon. Siring man mga tugang, ansayang mga makuapo na mga maugmahon, kuminanta mga tugang sa birthday din sarong babae na magayonon. Si Ate Pita, sa dati po na tourism officer kang Legazpi, kaya ang dating mitabi sa DCGB, pinmi kaming may bisitang gari turista. Ate Pita, enjoy sanakan sa imong aldaw, happy birthday tabi sa imo, sana pirmi kang maugma. Teka tabi ang babae, nagari-bagari nagugurang, magpunpa ka ng nakaaging aldaw pa, kaya tabing mawutpon sa imong kaugmahan, buda iba pa. Kung masa ingkaman ngunya na aldaw, mag-enjoy ka mga tugang, kaya tabi Ate Pita, bahala ka na. Salamat sa masiramon mong pamiryenda, buda mga tugang ang mga tao digdi sa DCGB, buda o KFM pa. Grabe talaga ang kaugmahan, tansin da barasog-basog na buda mga tugang, karidiritso na ining pamanggi hanggang pamahaw pa. Maray na hapon. Damerian All right, sige. O di, kumusta lamang? Ba't nag-amog-amog pa kita kang so? Utong, ano nga nang kaya na, ano nga rang kaya tabi na ang sos puti? Ano nga rang kaya tabi? Carbonara. Carbonara. Palibasa ang aram kung magkaon sana. Pag kinasal ka, Casey, parawan mo ako regaloan ta ka ki mga, siguro mga 5 carbonara. Mapakater kita duman sa kuhan, mapakater kita sa Ellis Corner. Yan, ha. Dali mo itong akit na Ate Pita. Ito na kariba niya. Itong kanduma, nagmumnakuan kariba niya dyan sa Ellis Corner. Ha. Buda sa mga makuapo niya, buda so ano yan, so sayat. Ang mga lahit talaga na Ate Pita, mga perteon, mga artistahon, mga artistahon talaga. Buda mga tugang salbatana, utong aki na sarap, igagalan akong tubig. Nagkurbusan akong English. Nung bumubusan akong English, pangyari. Dinawanan ko tabi siya kay holy water. Yan. Si Ugkwan Ugmahon. Ano, kumusta ka tabi pading ano yan, pading Ramer Tanay. Okay ka lang pading Ramer? Ha? Okay ka lang tabi pading Ramer, Pade. Pading Ramer Tanay. Marinapon tabi sa imo. Ayos, approve. Dado man talaga ako. Pero ang horon tatabi kwan, ang horon tatabi ni ikan mainot. Masunod si Pade. Sandali lang, tamay mga pangyari po dyan, mga tugang sa Ginubatan Albay. Ha? Iga po na mga pangyari tabi dyan, mga tugang sa Ginubatan Albay. Aramon ta daw ang mga pangyari dyan. Ngunyan tabing hapon na ini, kasaba si Chief Reporter Jimmy Nasalita. DZGB, malalaman sa gabos na oras. Jim, ano nangyari? Buhian mo? Yes, Bibi, maray na hapon sa mga parantabay. Dahil ki opisina o laog ngunyan. Pero digdi sa munisipyo kan Ginubatan, yaon digdi sa mayor, yaon si vice mayor, yaon so ibang konsyal. And iguanin siguro mga alas iba, nag-init na, nagsaldang na so init BBB, pero nagkaiguanin meriting sa ngunyan, digdi sa mayor's office, manungod sa preemptive evacuation. Actually, gari pinull out na, nag-mobilize na kan mga lunadan, so mga residentes kan barangay Maninila. Si mayor may meeting pa, ayaw digdi nagluwa si Kagawad July Tingson, ang Chairman Committee on Public Safety. Punata nagkaiguanin preemptive evacuation. Hali sa Maninila, transfer sa mga residentes duman sa Mauraro. Okay. Kunya to kung ano ang rason, yaon si Kagawad July Tingson, Committee on Public Safety, Kagawad, maray napon, si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Kagawad, maray na hapon tabi. At sa mga taga-subaybay mo. Opo. Kagawad, ano po ang rason kung nagigwag itong kanyang preemptive evacuation? Ang sarap po na rason diyan, ini pong uran saka bagyo. Dahil po ang forecast ang pag-asa na ining late afternoon or banggi, uran, tatay pa man tapos so
mga low pressure at bagyo na yaon sa luwas at laog kang sa kuyang area of responsibility. Mhm. Pangwa po, ini pong advisory kang PBOX na ini pong nakahampang po digdi sa duang barangay, Maninila and Tandarora. Oo. Yung gali po no na yung lahar flow, delikado po sa lahar flow. Iyon. O yun po Oo. ang naging rason, Mm. decision kang MDRMO na magkaroon po kay preventive evacuation. Pero duwang barangay man sana, Henry, barangay Aba. Maninila at barangay Tandarora. Ayon. Duwang barangay tabi ni Kagawad. Iyo tabi. Manila. Di, ano po yan? Pira pong residente ang ibababa tabi ni Dubuda sa impo nililipat? Digdi po sa barangay Tandarora, nasa 338 families. Okay. Digdi po sa barangay Maninila, nasa 530 families. Dakula no? Ngunyan, 800 plus. Pamilya po, may sarong pamilya po sa barangay Batbat at duwang pamilya sa barangay Magiron. Ito naman po yung mga landslide prone area. Opo. Di ba ining mga barangay na ni? So, tama ako Kagawad. Gari maluya kaya ako sa topography dyan sa Ginobatan. Gabo sinisuyaon sa palibot kan, sabi pamitisan kan mayon? Ayo tabi, iyo po, Ayun. pamitisan kang mayon. Oo. Bata, igabaga ki advisory so FIVOLX kasuhapo, kasbago regarding po sa possible mga flash floods na or lahar flow? Ayo tama tabi, Henry. Iyo po. Kundi, siyempre, baka mag-isip po sa iba Kagawad na nag-init na ngaya, tabi, ano yan, panutasin na makakonvincer sa araw ka na bagay? Ayo po ang nangyari, kasapon, iyo mabaga nangyari kang panahon niya na mainit, kinabiglang maurang siya makusog. Iyo. Lalo po kasubangke Mhm. na nung mga bandang afternoon, man tabi uran, Oo. okay man. Pero nung Opo. banggi na, magdamag po yung naging uran hanggang madaling araw, nag-uran Mm. maray. Kaya Mm. hindi po sa barangay Masarawag at barangay Doña Tomasa, nagkaroon po ng mga dakulan po na debris, bye-bye graba, sa tinampo. Naiko, Anyway po, huminolos. Ano? nasiring na po uno yan. Oo. Di pirang aldo po sinakan matiner sa evacuation center? Bali po, maharap po kami kay advisory po na hali sa Pag-asa, Oo. hali sa PBOX, saka po kami ma-decide Opo. through the MDRMO kung ano po ang kung ilan po, gano'n po kahaloy. Ayun. Okay. Maray po yan ta. Imbis na mas maray na preemptive ta baka kaandyang ka yan, nagkabiriglaan naman, bigla mag-evacuar, bagbanggi. Ano tabi Kagawad? Mas maray na po tabi. yan. Tama po, tabi. Opo, kaya pong tustusan kilokal na gobyerno ang pangangaipukan tabi, lalo na sa pagkaon? Yun po, igaw po kaming food pack na itatao. Dahil ang evacuation po, ongoing po muna yan. Kasi rin po dyan sa Moraro, duman po sa Ginobatang Community College at High School at Elementary. Ayun. Ongoing po muna yan. Ngunyan, igaw po itatao sa indang food pack plus nagtao man po kay ayuda ang provincial government ng Albay through Opo. Governor Mel Rosal. Ayun. Opo. Kagawad, salamat po ha. Ingat po kamo. Okay, salamat po. Salamat po, Henry. Opo. Jim. So yan tabi BP na rason and sangon yan. Ining army truck tabi wad party na yun Hali na yan? Oo. Okay. Okay. So yan na rason tabi BP kanata ta nagkaigwanin na preemptive evacuation ngo yan digdi sa Banuan kan Ginobatan. Oo. So yan tabi Sa BP, mga munisipyo tabi Jimmy dyan sa 3rd, Ginobatan lang so nag-preemptive evacuation ko yan ano? monitoring ko Ginobatan man lang. Oo, pagkasama, gumasi naman sa Uday ko figure sana- na pigsasabi ni Councilor July Tingson, nasa 800 pa itong pamilyang ibababa, halion naman sa area. Oo. Ang sitwasyon kaya kan slope kan Maninila, Tandarora tabi BP. Oo. Nasa konsiderado na baganganin ning dapat day na digin nag-start. Iyo, kwan yan. Oo, So tapos dapat kwan na yan. Nasa sandwich loob yan. Nasa loob yan, Jimmy, kang 6 kilometers. Pero Danger. Zone. Oo. May barangay dyan sa lugar na yan, ano? Na parte ka yan. Ayun, naputol si Jimmy. Sige. Anyway, ayan, tabi ano, napagdesisyonan dyan kang, go ahead, Jim. pirang kilometers. Danger zone na yan. Tapos Yeah. gagawad ba dati kang sa Chairman Committee on Public Safety, ano ang Manila bako totally pipa bakit na mga tao diyan kutan ako di ano na nangyari kay to sa pag pa-relocate
mga residentes diyan, si BP Henry. Ay, hello po, BP. BP, Opo, maray na. kagawad, di ba gari na dangog kumananggad na ang mga pamilya dyan for relocation tabi? Ano nangyari? Iya po, may allocation kita kaya na housing sa Kitago, kaya lang mo niyan, patapos pa lang. Di pa na turn over kan NHA. Aha. Iya po. Pero igwa na po sindang allocation kay ito. Gudain yung Tandarora. Iyo po. Igwa na po. Oo. Oo. Pero pong harong ani ko kung kuta dyan ang dapat na ilipat tabi sa permanent relocation. Nasa 300 plus housing po yan ang yaon dyan sa Kitago. Dakol palan ano? Ayun po. Sa duwang barangay po yan na talagang pig-allocate mi kay ito. Hani kay Senator Tolentino. Oo. Oo. So, I see. Hindi pa po ito na-occupy. Hindi pa masaboy na ito turnover kan NHA. Pero almost finished na po. Dito sa oras. Opo. Okay. Pirang taon na po ito kagawad tabi bago na mga naluting ito? Ano po? Pirang taon na po siya na mapagdesisyonan nindun dapat sina mailipat na duman? Nasa ano po? Nasa 2 years na po siya ngunyan. Oh. 2 years na ito. Opo. Ano ang problema po tada itulos na kwan? So housing unit? Nagkaigwa ki difference duman po sa na-delay ito sa pag-ano kan acquisition kan property. Okay. Oo. Okay. Pero so construction po, di man na-delay sa construction. So pagbaka lang So, acquisition lang kang po. lote, ano? Iyo po. Iyo so naka-delay duman. Opo, okay. Salamat po. So siguro sa mga maabot na aldaw ba kalamang kuha na yan, diretso nang duman na sila mag-start po sa location sites, ano, Councilor? Ayun na po, BP Henry. Dahil na po, baka dahil na abutan ki December yan. Okay. Sige po. Sige po. Okay. Okay, nasa sandwich kay ni Kidarakulao na gali, tabi BP. Pagaday naman ma-rescue o kaya maka-pull out kung nag-uran o kaya may baha na. Ano si Mayor tapos na sa meeting. Dekoro na daw si Mayor. Kagawad Kate, good afternoon. Mayor, nagkaigapan kita nin preemptive evacuation and sa ngonyan katatapos pa sa nakansay nung meeting. Si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Opo. Mayor, Gemma. Opo, BP Henry. Ay maray na hapon, Mayor. Salamat tabi, nagtapos na po sa meeting nindo. Ano po sa pag-uro ng tabi, Mayor? Okay. So, magkakaroon po ng preemptive evacuation specifically for Barangay Maninila and Tandarora. Opo. Ayun, opo. So, ngayon po, on the way na rin po ako. Yung ongoing na po yung preemptive evacuation. Ngayon po, naka-pick up man po kami na ng food packs hali sa DSWD and food packs and nag-ano naman po, tawag na rin po si Governor Noel Rosal. Opo. Magbibigay din po sila ng bigas. So, i-ready na rin po namin yung for pick-up dun po sa mga bigas. Yes. Actually, yan pang sun kong hapot sa imo. Ta siyempre, kay po ang maintenance hali po sa lokal na gobyerno. Okay man palang po na, ano? Opo. Andun na po yung truck. Siguro by this time, parating na ng evacuation center sa Maurero. Papunta rin po ako doon. Ayun. So, Para ngunyan mismo personally- po, dapat tama ba, Mayor, bago magdiklom, dapat makahakot na sinda, madaraanan sa baba? Iyo po. Kanina pa po nag-start ng 1 o'clock. So, hopefully po, na sila doon ng counting ng kung ilang families ang nandun na. So, actually, may number naman po kami ng expected kung ilan. So, nakamuli po sa prepositioning po ng Opo. food packs natin. Iyo. Pero po, sugar estimated number of families na dapat ma-evacuar mo niyan alaw? Nasa expected namin po base kung po is like sa Manila 530, sa Masarawag sa Tandarora 338. So more or less 868. Ayun. 868 po, Mayor? Families. Opo, 868 families. Ayun. Medyo, Expect natin. kung iyang kadakol, medyo mag-times 3 na sana, dakol-dakol tabing individual ni Mayor, ano? Opo. Times 3 na lang. Oo. 2,000 plus. Opo. May kompo ka mo, gari barometro kung pag iyan nakababa, no, ang mga perang aldaw po sila ma-stay sa evacuation center? Siguro po, kung base sa mga baka overnight lang naman, sir. Hopefully, opo. Ang importante makaiwas sa man na posibleng epekto dyan sa pagbaha sa hali sa mayon. Natin yung lahar po ang inantisipar natin Kasi kung yung sa Baguio, kalmado nga ni digdi, urang-uran, cloudy, gloomy. Opo. Pero walang ulan, walang hangin. Pero yung anticipated natin, yung lahar flow. Ayun, Opo, bata, may linuwas bagang advisor si Pibos kabang aga, di ba? Tungkol dyan sa lahar flow. Opo.
Kaya nga doon po kami na medyo naalarma kasi kanina nga ni sabi ko luwa na suwal daw, minute na. Yung nga ni, nagluwas sa suinit. Kaya lang talagang sabi nung sa MDRR saka yung sa meeting na namin, hindi nga kita mayor magkampante kasi as per advice sa PBOX, ayaw nga kita andaman lahar flow. So sabi ko, masunod kita. Iyo po, mas maray na yan. Natin yung zero casualty. Natayor din nilang na duwang barangay tabi na pagdesisyon na doon na ibaba ang mga naka-star. Usually, yan naman kasi po ang lahar prone. Ining duwang ini, Barangay. Opo, yan ang dalawa. Kaya nga po, naka-avail kami ng pabahay kay Senator Tolentino, yung toll bill na pinangalanan namin after kay Senator Tolentino Village. Kasi nagkaroon ng funding din, binigay sa ginubatan, naka-allocate na like 375 units, almost to 400 plus. Basically, 375 million house and lot na project ni Senator Tolentino, pabahay. But medyo siyempre masalimuot ang proseso, mga housing project. Pero may tapos na rin pong unit. So hopefully po, maka-turn over na rin po yung NHA. Yes. Opo. Ano your rason kung tulos na tapos ito? Madaming proseso. Alam mo naman, sabi ko nga, man talaga. Government, hindi masyadong stricto yung approval ng mga sa DNR, cutting of trees, approval ng mga site development, yung mga permit. So, matagal ang proseso. Yeah, opo. Mayor, salamat po ha. Good luck tabi. Ingat po kamo. Okay, thank you po, Sir Henry. Opo, Jim. So katapos kan meeting, proceed naman proceed ka Mayor dumana sa Mauraro. Mauraro. So, yan sa BBP. Mga na preparasyon. Nata Jim, ano nangyari duman sa Mauraro? Duman dinaran nga ni so. Sa mga evacuation center. Oo. Pagod ako, may pangyari talaga sa Mauraro. Okay. So, duman ni pinagdara. Okay. So, nagdadaalom na naman nga ni. Yun na nga ni. Nagdampog na naman. Dahil mo man talaga ma-predict na ang panahon. Okay. Yan tabi, Bibi. Sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Tabi, sa report. Hali po dyan sa luwas, mga tugang, kay Bang Bareta ni Jimmy Nasalita from Ginubatan, Albay. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga dara, mga tugang kan sobrang pag-inumiala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ang Silimarin kan Liver Aid saro po yan na antioxidant na probadong epektibo sa pagtaonin proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan ang danyos kang atay. Yan po mga tugang, nagkakatabang man para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga panginot na botika nationwide. Kaya po, mag-Liver Aid na. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, o di si Pio pala naka-standby. Pangyari, naka-standby pala si Pio. Aramon ta daw mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwas kay ba si Pio Fernandez para po sa mga latest na development. Pio, good afternoon. Buhian mo. Yes, VP Henry, maray na hapon sa mga parantabay. Actually, sa Lado National Tabi ni VP Henry, Okay. nagpo nang mag-ensayo ang Chief PNP. Roger, physicalmente sa nagadang-adang na fight of the century. Pinaugma mo naman ako ngayon na hapon. Roger.
Roger, pagkatapos kan laban ni Manny Pacquiao sa tabla duman sa Estados Unidos de America, pinag-abangan na ining fight of the century naman digdi sa Pilipinas. Aha. Si General Torre, Chief PNP, nagpunang magsuulog kan sa iyang boxing gloves. Asin linatob-latob na so punching bag. Pati na so speedball. Asin nag-push up. Iiba pang mga kondisyon pisikal na sa iyang pinagibo. Matapos na so situational briefing. Salbatana. Kahampang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Duman sa Metro Manila. Maghali duman sa situational briefing, dalagan tulos sa PNP gym, ining si General Torre, asin nagpuunang magpadaplos. Isinuulog tulos itong sa mga boxing gloves. Nag-costume na kan pang boxing, linatob-latob sa punching bag. Kasabay sa speedball na siruro sa puyong. Roger. And sabayan pagkonfirmar na kung da imalalawas ta nagsayo mabagas so Araneta Coliseum sa Domingo taiguanin okasyon, Roger, duman nagigibuhon sa sarong lugar tabi Bipenri sa Domingo. Roger. Nalingaw ko lang so nasa puro kandila ko palibas sa dahil. Baka man naman sa Bulacan. So ano ito? So international ano yon? May convention center duman? Baka man duman? Bako man duman basta nasa puro kandila ko to durom dumon ko. Saro man ining sa Rizal Memorial Stadium. Ayan, mas dakula ito, mahiwas. Roger. Rizal Memorial Stadium. Duman nga mahalat si kuan naka-costume kabus. Istirado. Ining si PNP Chief General Torre kasayang pagkulkang laban sa Bugtian. Boxing 12 rounds. Nagparam na sa kay Presidente Marcos? Na puro param. Puro paaram. Fight na. Duman situational briefing. Fight na. Fight na. Tulos na siya duman sa PNP gym. Iyon na ito linatob-latob na so kuan. So punching bag. Sinuro sa po yung so speedball. Nagparapusap dangan iba pang mga stretching igabos-gabos na padaplos. And sa Domingo hahalaton niya si Mayor si Mayor Baste Duterte duman sa nasabi ng so punching bag dai man ki picture na nakadakot daiman. Daiman. Daiman igos na nag-alalay takon ba dismayo da. Okay. Roger. Pero iyan totoo Bipenri, pagali duman sa situational briefing, tulos na dumerito sa PNP gym si General Torre asin nag-insayo para masa laban niya kontra kay OIC Mayor Baste Duterte. Pangyari sa maawa ka. Roger. Okay. Kaya na mga latest mantang su SSS palan, duman sa gabos na ma-declarar ning calamity area, state of calamity, natural so calamity law naman, tiga aprobaran bagayan. And then so DOHBP Henry, igonin mga bulong na ipinag-price freeze. And lalong-lalo na duman man sa mga sa bilog ng Pilipinas gini ni Tabi Henry, price freeze nagkakapirang klase nin bulong sa mga basic na bulong sa aning makatabang man duman sa mga nagkarapitaran kaining bagyo at abagat. Iyan. Halibigis sa tuyang monitoring studio, ako po si Pio Fernandez. Salamat Pio sa development na yan. Mga tugang sa nagde-develop na maraot na kabugtakan kan panahon. Kabugtakan kan panahon. Baste versus Torre. Yan. Hello. Pare. Nakuha mo na sa kontrata? Nakuha mo na sa kontrata? Dako naman gayon. Kaso kaduroy daw ngayon na 2025 ang magiging ring announcer. Ang ring announcer si Sai. Sa magmaka ni Duterte mo na nito Salvatana. Bata nag-training sa iya. Masarigon man na lalaki? Yun na yan. Si Torre ini. Yun pa si dito talaga Gary may mananak-out ka na Ang trainer niya pati basta kula pa kay Boboy Fernandez.
Oh, ilinga man daw tabi noy kaigwaman si Basti noy. Ilinga daw tabi kaigwaman si Basti, kaigwaman siya ki ano yan. Linatob-latob na pala na di. Ilinga daw kaigwaman si Basti ki video ay hello. Ay madali lang. Ilinga daw noy kaigwaman si ano yan, kinahiling si yan ang abanganin do, tabi. Yan ang abanganin do kun talaga di. Makonsilo kita mga tugang na mag-star sa Pilipinas, ano? Sa bagay, maray-maray pag kita digdi. Sa ibang nasyon baga, nagbuburungagan ang mga congressman, boda, senador, nagagarapuan ki papel. Kita digdi, maray-maray pa man. Oh, anyway, anapin daw tabi, Jerome Kunigwa dyan. Kunigwa man si Basti. Tigwa kong nahiling, nakasurat, Fight of the Century. Ano ba yan? Ang sa tuya, mga tugang na mga public officials. Adi, dyan po sa tuya na palibot. Kung ano-ano nagkairisipan. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Ay ba na sa chat ko sa ino? Sulaban ni Basti mo dami. Sorry. Marat. Talagang tama ka. Nasa Pilipinas ba kita? Nasa Pilipinas ba kita? Viral na maray. Huwag pa ining bagyong imong muda dante. Oh, sana mapusta ka? Jesus, marasa pa. Okay. Nag-practice man lang pati si Basti. Unailing ko sa video. Pigkapahanap ko. So kay Basti ko, digaman si Basti. Gan kan si Basti, guaman anduman sa Davao, ilingon mo. Kaya nga, kung mangyayari ang dahaga, sa Pigalat Sanitary sa Rizal Memorial sa Nakapagurunan. Rizal Memorial da. Sa Saranita, dahil mo pwede ta, siguro may nakaschedule. Tistingon ko na sa aga kawin mabot. Tamagay medyo. Marenta, sports baga. Ikaw lamang, kikuan. May konsilo lamang kita. Buda, uli pa sa Rumigo, charity ang napod niya, no? Charity boxing yan. Ang proceeds kaya, madiretso sila sa mga biktima kang Typhoon Christine. Maray. Maray. So, gulo-gulungan agad. Maray. Agi mo natin sa buksay. Nga ni makuha ng hanap ninda. Yeah. Maray nga ni kan migo, kwan sana. So, inot baga na makatungtung nga naman sa kurit. Labo kong tulos. Yeah. Arinda. Okay. Kita na pinagkamagmang. Kita na tunay talaga. Kaya baga, saro kita sa mga happiest si Ang Kuanigding. Diba? Di para tulad man tulad ka mga netizen. Ata na. Ay, Migo. Saka baga. Thank you, Migo. Ano yan? Bako man yan AI? Bako yan AI? Bako AI creation yan Si Bastin Tunay naman ta. Bago, Abante News. Ahali sa Abante News. Si Basti talaga. Hindi siya nag-training sa iya. Uyug-uyugon mo yan. Ano na kita digdi? Hello? Ay, ko na. Hello? Ay, bayo. Sabi lang, Noel. Nakuan mi gusto. Sa kuyang cellphone. Madali lang mi go. Hello? Saan ka mi go duman? Migo? Hello? Saan ka? Hello, Joker? Hello, saan ka duman? Nakaisip ka na kung saan ka mapusta? Sa referee tabi. Aram mo kung si Say na napipiling referee. Si Sai? Trillanes. Si Trillanes? Iyo da. Ay, magayuno niyan. Mabakal ako kitikit tulos ta. May gusto akong mahiling. Kung siyang referee, Migo, lagi natulo ang burungagan ka yan. Magayunon iyan ka. Ituturo niya da kung hain so triad tato. Kung hain so tato, adi. So triad tato baga. Yung mananggad, Nga, ay garo. Ba't ang boxing baga? Bambado, di ba? Yung nga ni. Baka papatunayan ni Trillanes na sa pagikang boxing, magluwas dumaan. Adi. Kukuduton da. Natusunta kang salbatana ka. Ipagma mo naman ako mo niya na po naman Pero Biti, kung madagos da yan, diyan maaaraman ko nata binayaan ni Ellen. Iyo, may duda ako Diyan da maaaraman talaga kang Pilipino. Diyan ka madidiscovery, Migo. Ade. Diyan ka madidiscovery. Mga pilyon ni mga tambay ligni.
Awin da. Mauna mo, ano doon, rason ko na binayaan da. Ako gari may ideya na ako eh. May ideya na Tumanda ako. maaraman pag naka-boxing attire na. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Uyug-uyugon mo yan na ang napili, ikaw na palang kay referee, si Trillanes sa napili. Kaya bako man yan. Bako yan. Ang kono yan, ang napipili si Trillanes da. Hindi man pwedeng mag-referee daw dyan, adi. Si pa daw pwedeng mag-referee dyan, apera kay Senador Trillanes. Si Say pa daw ang pwede, si Batude, man pwede magiging biased siya. Di ba? Hello? Hello. Yes. Nagalaw si Joker. Anak ko pang refer si Trillanes. Yun na nga, iba man ang isip ni Joker habang naghahaligir, mapakinabangan si mga tambay. Ang nagalaw ko da. Habang dahil nagasaka si Baste, magkalagran toro. So, nagmali magabaga na. Ang init mga bungan. Huy! Maray ini migotay, atabing naghadit kita sa mahabuda sa tamakan mga disaster. Ito lang, magitang libangan. Nagulo mo lagi. Parang sa Trillanes. Huwag nila. Minasa ka pa si Baste. Ang init bunga ko. Si refer eh. Nenang refer eh. Una na. Rambo lang abot ang kari ko. Awin na. Ay, nako. Bye-bye. Thank you. Ano na kita sa Pilipinas? Sabi ni Manay Silmang Bahoy, nahali nga so ano yan, so pirot ko sa Indonipio. Manay Silma, marayin hapon. Hello? Forward ko baga sa mo beauty. Iyo nga ni baga. Trading na mo baga. Buday man akong nahiling na video na si Basti, nagpa-fight man. Ingo nag-picture, forward ako sa imo. Ata na nga ni. Nakita yun na dudwa. Ano nakita digit sa Pilipinas? Si Manny Pacquiao daw ang referee. Si Manny? Oo, basta si Manong Chavez. 30 million na siya o kaya 30 million? Kay Baste. Kay Baste. May napili na si Attorney Dan Rex Tapdasan so ma-referee. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Ano na kita digdi? Hindi daw makasa kay Chavez. Kay 30 million na. Doon ako, mapustakan sa ibong si Kwan. Si 50 million kay Manong Chabit. Si Saydaw Ade. Dahil ko baka si Kwan, baka si... Bako daw sa congressman. Sina congressman? Baka si Atong. Hindi ko din. Mantatawo ini. Bakong manok ini. Mga sarawayon kita sa probinsya. Hindi. Lagi mo yaping start sa duwa. Naging karawan. Kadakol kang meme sa online. Hindi mo nuwipi. Ay, nako. Ang sa Facebook. Puro sinda. Diyo. Pagulok-ulok lamang kita kung grabe problema sa may mga mag-enjoy lamang ita kang buhay ta. Yo. Okay. Kaya mataya. Pasipis-pis na ng BP. Pinatay ko sa inga. Iyo na nga na. Bata si Manong Chabit, gari dito talaga ito. Dahil nakadilin sa boxing ni Manny Pacquiao. Takwan baga, draw baga sulaban. Sigurado ito, pero dito. Draw baga suduwa. Okay nga ni, tapos may bagaan. Ang kalabo ni Manny, plus. Oo, iyo. Only pwede siya. Mabawi kayo. Okay, may 30 billion. Mabawi. Awin ba? Okay, sige bigo. Salamat. Ano na kita sa mundo? Good afternoon, Henry M. Ay, hone. Sandali. Hello? Amigo? Hello? Amigo? Ano na ang bagong breed mo niyan Canine? Ano na? Kunda igodang dati na American Bully. Oh. Ngunyan da igo Philippine Bully. Talaga? Ano yung tsura? Iyon sabi ng mga tambay. Philippine Bully, Matatuon da? Matapuon? Matatuon.
Rapong kasuntakan salbatana ka. Napaka-breed, magpatatutulos. Naramdaman ko lugod kasi bago pagluwas ko. Nasa batang ko sa presidente. Kan? Asosasyon. Anong sabi? Nakauron mo? Ang itsura, medyo stripe. Naka-stripe? Garo baga sa sibra. Iyo ano? Pero dark brown siya. Tapos ang stripe niya, garo maitom-itom. Nagmamaris-maris? Sarawayon ka. May holster na so bitsep ka ito sa Indohali. May sukbitan na pala. Nigwa ng sukbitan? Nakasabit sa liyo. Awinda. Mahanap kita kang Philippine Bully na breed, maganya. Iyo. Ibugta ko lamang naman sa kulungan ko. Tanawara. So ayam ko may available pang kulungan. Okay, sige Migo. Salamat. Pangyari sa maabaga. Nagkawaragas kita ngayon ng hapon. Ka-report ito ni Piyong Sarawayo na Piyo ini. O di, paano kita kaini? Pa-update po sa Pag-asa. Ano tabi balita sa suspension? Aluyo na mag-announce ang nasyonal. Tamaray-ray bagang panahon. Di po, abangan tayo na bang igoy ang announcement. Nagpresentar da si Aling Junisha na round girl. Salbatana, puro kamo Sarawayo na mga... Ang round girl da sa... Aling Junisha. Ang mga isip ni... Si Basti W. Chip Torre, gari nga yung mga... Ang arasikason ngayon sa mga duty ninda, bako yan ang mga pasali ninda. Pangyari. Ang round girl da. Si Sarah, buda si Lisa, Araneta. Okay, sige, bala ka mo. Kaya ang saya-saya sa Pilipinas, sabi kan texter ta, Sir, suspended na baga sa aga sabi sa news. Dapat may trabaho na sir, tawara na pambayad sa parcel, nailing mo nang gibo-gibo ta ini naman na. Nagapara-order ka mong Sarawayon ka muna. O Jenny. Jen, may udon na dang bago? Sikado tabi ko nigwan ng bago para sa aga. Hello? Dali. Marat na Salbatana. Si Mrs. pala so nag-upload. Ano tabi ito, love? Ano ito? Si Mrs. pala sa nagapon, pag konsisten na babae, isus, natakot ako, uyug-uyugon mo niya. Ano ito? Sige. Oo. Sige, I love you to. Salbatana, si Mrs. pala sa uminap. Uy, baringa nito, nagapon sa itong mga ibatang paraapon na girl. Adi, may problema ako tao garing, pag alas 4 na, pitong ko siya duman sa grocery. Nag-grocery o saka, paano na ito? Abunaran na naman baga ito. Abunaran na naman. Nakikikon ako sa busis ni Mrs. Pangyari. Sus ko. Ramon. Ano nga lang kayo kasi inaanak, ihada? Ano nga lang kayo napigawan ko? Brownies ade, brownies. Brownies nipigawan ko. Di mo rin may brownies duman sa birthday ni Ate Pita? A blackness palan ini. Yung mananggal, sarap man ini, Natatapig apod ini mga tugang na brownies na ang color black. Kaya pala pighapot ko si Ihada. So Ihada ko, ano nga itong brownies ang pigataram ka? Black nga ang color ka ito. Nahiling muna na. Ay nako. Pading Ramir, asikason mo tabi na ako ta. Pati ako nabigla, sisi nga nagadadi sa imo. Si Mrs. nga ni ito baya. Takon ni ba na so nagdadi sa ko? May problema na. Salbatan ng pangyari sa mauraro. Huna ko nga nagapod si Agomuta, mapunpun ka kan labahan, nailing mo na. Wala pa man anyos, sabi sa newsroom ni Ate Jenny Balyaran. Wala pa po kinyos regarding sa para sa aga. Regarding sa lifting or suspension o kan work as in klase po sa aga. Yan. Uyog-uyogon man, uminapod na si Mrs. Garimado man ako, agyon ko na duman sa grocery. Nag-grocery niya ako sa LCC. Anong ko sabihin ka ito, Chip Ramer?
Bayadan ito, Chief Ramir, pag-abot mo duman. Ay, pading Ramir palan. Sala na naman ako. Palibasa, to ako, Jerome na Chief Ramir, ade. At palang, padi ng apo lang tadi. Pading Ramir. Yan. Red rainfall warning sa Albay. Asahan ang matinding pagulan, pagba at paggulo ng lupa. 2:50 a.m. ini, July 24. Kagabi ini, kasubang ini. Bako pa ng bago ini. Okay. Ang Gov kang Laguna ang dain nag-lift kang suspension. O sige. Maraman taman to yang kay Governor Noel Rosal. Ngani mga tugang na tangunyan baga. Ang order baga bako na direktamente hali sa gobernador. Pero ang mga LGU sigaman siyang puder na magkondukta asin magibo kang aro ka ito sa ginubatan. Pero ang order ngunyan hali na mismo kay Secretary Rimulya. Bata sabi ni Secretary Rimulya, ayos nga ang bugchi ko ngunyan. Ang mga geologs ngaya, pigparabaratikos bagat, ano style mo yan mag-inform nga sa publiko may kinaaraman dyan. Kaya po mag-iringat tabi. Pading Chief Ramir, Pading Ramir, okay na kita. Nakapira na ako kang Liver Aid. Nakaduwa na ako. Sarap pa sana? Ihada. Pag taga-signalan mo ako, ihada ha. Stoy. Kumpira na. Ang mga helang kangatay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga darakan sobrang pag-inom nin alag o pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load asin protection kang atay. Yan po may Silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, mga tugang. Yan po sarong antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng protection. So, Roldo, na pag-inom kang Liver Aid. Salbata na inina. Ni man si pinadarhan ako ki video ni Joker na salbata ng pangyari. Matindi palang pati. So, ibang klaseng Philippine bully ini. Ibang klase. Ang mga herbs tabi, siring sa Silimarin, saroon sa antioxidant na nagatabang asin napatunayan na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa Roldo, na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Yeah. Okay? Alas 4 na, mapaaram na kita. Saga naman kita. Saga, Chief Ramir, San duty tabi pa de. Ikan duty saga. Mga alas 4 pa sa apunan muna ako sa Messenger. Sabong aga na naulian ako kan kasabanggi kay nagginam akong bulong tagaringan ako si puno na ako boda may dit akong sinat-sinata kuan baga ngunya na hapon na wara sukan ko o di sa aga tabi ataban ta sa aga magprograma ta masupugon sa endo ataban ta sa aga sa pangaran po ni Pading Ramir Tanay ang sabuya tabing chief technician o tabi ang sa kuyang inaanak si Casey asin po si Jerome Martinez ini po ang sa endong amigo sa radyo si Henry M. Salamat kanserong pagantabay ang lalaking hindi inuumaga. Smile. God is good all the time. Mabuhay.